DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baretang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baretang unyan para sa aga. Kami po ang matudkan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako man po si Edwin Peralta. Detalles kan Bareta. Inutod ang Bareta ulit dyan sa luwas, si Luens Burse Barsena. LBB kamen. Dahil pagpupuknatan man giraray, kan ang probinsyano partili sa pangingilot ni Congressman Alfred de los Santos na magserbi sa mga kaprobinsyano sa mga manlain-lain na parte kan rehiyon 5 pati sa luwas kan rehiyon. Ini pagkatapos na mapag-araman kan DZGB News, napadagos man giraray ang pakikipag-coordinar kani sa mga manlain-lain na organisasyon arog kan Rotaract Club of All Albay District na sinda ang probinsyano nakipag-koordinar ngani na magtaonin feeding program para sa mga kaakian sa Purukan Legazpi ngani na magtaonin tabang asin kaugmahan sa ato pinagkakaatubang na krisis kunyan kan pandemya. Maski ngani sarado ang sa indang opisina dahil manggiraray niya pinagpupuknataan ang sa iyang trabaho sa pagserbi sa kaprobinsyano Tamala, nagkaigwa pa inining courtesy visit sa Tactical Operations Group number 5 kan Philippine Air Force tangani ng pag-urunan ang iba pang mga community projects asin programs asin mga partnership kahiba ang Philippine Air Force sa mga masunod na aldaw tangani ng makataonin na serbisyo sa mga manlain-lain na parte kan Kabikulan asin Pilipinas. Kung matatandaan, ipinagunampitan ni De Los Santos sa DZGB News na magpapadagos sa iyang pagserbi sa banwaan sa gabos na mga sektor dahilan tayo inian sa iyang sinumpaan na magserbi sa mga kaprobinsyano maski sa anuman na katibaatan. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Positibo sa COVID-19 ang veteranong angkor na si Ted Filon. Siya nagpatest kanakaagil daw matapos nasaro kan sa iyang katrabaho sa Radyo Singko. Uninfected kung kaya tulos man siyang nagkaiguan in self-isolation at siya nagdesisyon na magpatest. Sa iyong sinabi na matapos makaresibin ng resulta na nagpapiling na siya positibo sa COVID-19, siya nasa home quarantine mantang pinaisi naman niya ang sa iyang mga close contact ang sa iyang kamugtakan. Idinugan pa ni Filon na ni ang parumdum sa lambang saro na maski maigpit na ipinapasunod ang health protocol, halangkaw ang posibilidad na maulakitan man giraray. Aprobado na ni President Rodrigo Duterte ang ayuda para sa 22 milyon na benepisyaryo hali sa NCR Bubble Plus. Ini may kinaaraman sa pagpautob ng ECQ sa Metro Manila, Rizal, Bulacan, Cavite asin Laguna, kung saan dakol na obrero asin negosyo ang naapektaran. Sigun kay Budget Secretary Wendell Avisado, maabot sa 1,000 ang mariresibi kan mga pigkukonsiderar na low-income individual sa irarom kan cash assistance program kan gobyerno. Sinabi ni Avisado na iluluwas kan DBM ang pondo sa mga local government units na iyo ang namamahala sa distribusyon nin ayuda. Dagdag na Bareta ulit dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Dahil pang tigluluwas na pahayag ang gobyerno lokal kan Legazpi may kinaaraman sa sarong bagong positibong kaso ng COVID-19 sa syudad ni Legazpi na sarong government employee. Kung nagigiramdaman enot ng ipinaluwas sa bago ni Alcalde Nueva Rosal na ang saro sa duwang bagong positibong kaso ng COVID-19 sa syudad, iyo ang Bicol Patient 5299 na sarong 28 anyos na lalaki, residente kan Barangay 53, Bunga, Legazpi City.
Dayan sinabi na sa ining government employee, alaga dai pa niya pinag-specify, dahil siya nagluwas ni spesipikong pahayag kung saan na ahensya di gobyerno naman ini nagtatrabaho. Kung magigramduman man, enot nang nagkondusir o nag-anunsya nin lockdown ang gobyerno lokal kan Legazpi sa nagkapera ang mga government offices matapos na magpositibo ang nagkapera sa mga empleyado kay ini. Sa gilaray na nagpagramdum ang alkalde na maski na nga ni piyaon pa na patakot kan COVID-19 na sinyaw kita sa MGCQ, dapat na maglikay man giraray asin magsunod man giraray sa magkakani kong minimum health standards tangani na malikayan ang paglakop o kaya pagulakit ka na sambitan ng helang lalo pa sa mga government offices di disisto yang kapalipotan. Dagdag na Bareta, Ange Galero, DZGB. Miyares na di papang detalles kan Bareta. Mabot sa total na 4.2 milyones na mga obreros ang nawaranin trabaho kanakaaging Pebrero 2021 dalan sa epekto kan COVID-19 sa ekonomiya ka nasyon. Sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa kan Philippine Statistics Authority na ini 0.2 milyon na pag-aumento kumpara kan Enero 2021 na record na may 4 milyones na mga Pinoy nawaranin empleyo kung kaya nagresulta ini sa unemployment rate na 16-year high. Sayang ipinaluwanag na unemployment rate na restro sa 8.8 o 88 sa kada 1,000 katao na nasa labor force ang daing trabaho o negosyo ngunya na taon. Idinugang pa man niya na inibase sa resulta kan February 2021 Labor Force Survey. Bako sa naan Pilipinas a nasyon sa bilog ng kinaaban an ipinairarom sa lockdown. Ini ang naging kasimbagan ni President Rodrigo Duterte matapos na mag-uran nin kritisismo an sa giraray na pagpautob nin istriktong lockdown sa nagkapirang parte ka nasyon matapos ang sarong taon poon kan enot na ipinairarom sa ECQ an Metro Manila. Sigon kay President Duterte, na ipinairarom man sa lockdown ang mga nasyon kan Ukraine, France, Germany, Poland asin Italy. Sinabi kan Presidente na nahahadit siya sa mga bagong variant kan COVID-19 dahil ini ang rason kaya naghihigpit man ang nagkapirang mga nasyon. Sinabi kan Department of Labor and Employment na sinda mataon in tabang financial sa mga obreros na apektado kan sa pagpapasunod giraray nin enhanced community quarantine sa Metro Manila asin apat pang kataraning probinsya mantang ang kaso kan COVID-19 padagos pang nagdalangkaw. Sinabi ni Labor Secretary Bebot Bello na ang mga obreros sa formal asin informal sector pwedeng magsumitir kan sendang aplikasyon para sa cash aid sa online o mag-upload sa Dole Hotline 1349. Ang financial aid nasa lindong kan COVID-19 Adjustment Measure Program o CAMP. Abot kamay ang pagtulong o AKA program sintulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD program. Nasa 80.85% kan kabilugan ng COVID-19 vaccine ka nasyon nagamit na. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., matrayum po ang primerong vaccine rollout sa Pilipinas kung saan sa primerong quarter pa sa nakantaon, nagamit na ang nasa 1,233,500 kan 1,525,600 na kabilugan na dose nin COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Katakod kay ini, naglalaom si Galvez na mas dakol pa ang bilang kan mga mababakunahan na Pilipino sa pag-abot kan mga kadagdagan na COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sinabi ni DILG Undersecretary Martin Dino na ang pinakamaray na paagi na may distribuir ang panibagong ornada ng ayuda para sa mga kwalifikadong persona sa mga lugar na nasa enhanced community quarantine, iyo ang house to house. Sa sinabi na ini napatanayan na kan ipasunod ang siring na sistema durante kan magkaigwan in lockdown kanakaaging taon. Nagtao man siya nin asegurasyon ng DILG, igwanin magkakanagong manpower para mag-implementar nin house-to-house distribution asin ang mga residentes makakaresibir kan ayuda sa tamang oras. Dai kaibahan ang mga non-practicing medical workers sa priority list kay gobyerno para sa pagbakuna. Sigun kay Health Secretary Francisco Duque III,
Ini dahil sa bako man exposed sa peligro ni COVID-19 ang mga non-practicing health workers. Sinabi niyang mas kaipuhan kan mga medical frontliners ang bakuna, lalo na taurual daw ang mga ini ang nagahampang sa patakot kan COVID-19. Mientras tanto, dahil kaya kan gobyerno na magtao ng panibagong ornada ng tabang kon an enhanced community quarantine palawigon pa sa National Capital Region asin kataraning na probinsya. Sinabi ni Budget Secretary Wendell Abisado na ang 22.9 bilyones pesos na tabang na aprobado na kan gobyerno, iyo ang one-time aid para sa sarong simanang maigpit na lockdown sa NCR Plus area, sharing sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan, asin Rizal. Sa sinabi na kung maglawig pa, dahil na nin magkakanagong fundo ang gobyerno para makatao pa nin dagdag na tabang finansyal sa mga kwalifikadong persona na apektado kan ECQ. Target kan Department of Health o DOH na maisabay ang gabos na healthcare workers sa vaccination master list sa katapusan kan bulan. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, napigtauan nindanin sa code Marso 31 on implementing units para ma-identify ang gabos na healthcare workers. Nangapudan man ang ahensya sa gabos na healthcare professional societies, dental associations, midwife associations asin iba pa na magpalista na sa local governments para mabakunahan na ang mga miyembro asin ma-exhaust ang mga healthcare worker. Nasa 1.8 milyon na healthcare workers, 9 milyon na senior citizens asin 14.5 milyon na persons with comorbidities ay minakumpwesto sa top 3 priority groups para sa vaccination. Nagpatanid ang Food and Drug Administration ng COVID-19 vaccine na ipinapabakal online iyo ang mga peke. Sinabi ni Dr. Oscar Gutierrez, FDA Deputy Director General for Field Regulatory Operation, na ang mga bakuna kontra sa COVID-19 na may emergency use authorization ang aprobado na pwedeng gamiton sa Pilipinas. Sa sinabi na sinda, nakakasiguro na ang mga bakunang ipinapabakal sa online iyon fake vaccine. Idinugan pa man niya na dahiman dapat na suportahan kan publiko ang siring na bakuna. Sinabi ni Gutierrez na garuman sana ipigtatao kan publiko ang sa indang kwarta sa mga kriminal. May tangro na trabaho ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga nawaaran ni nahanap buhay sa tahokan pandemya. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III, na plano nindang kuhaon bilang contact tracers ang mga displaced workers sa tabang naman kan DALG asin LGUs. Sinabi ni Bello na ini sa irarom kan tabang panghanap buhay sa satong disadvantaged o displaced workers program. Sinabi niyang dakula na pangangaipo ka nasyon sa contact tracers dahil sa nagiitaas na kaso ng COVID-19 kung saan makakatabang man ini sa mga nawaaranin trabaho. Mientras tanto, ibang detalles kang Bareta, sinabi kan Department of Health na makuasindan ng mga medical devices sa ibang healthcare facilities sali sa mga kataraning na riyon sa oras na maubusan ng kagamitan ang mga hospital sa Metro Manila. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang high flow nasal cannula na ginagamit ninda sa mga may grabe ng kamatian na pasyente, igusindan in total na 1,300 na supply, mantang ang pribadong hospital nagbakal manin sa diri ninda alagad kung maubuson sinda, kinakaipuan man na maghanap sinda na sa ibang reyon, siring sa ginibon ninda kan Hulyo asin Agosto. Garo sampulong lakdang na paatras ang nangyayari ngunyan sa COVID-19 response kan gobyerno. Ini sa grupong Citizens Urgent Response to End a Cure COVID-19 sa implementasyon sa giraray kan Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila asin nagkapirang kataning na probinsya. Sinabi ni Cure COVID-19 spokesperson Julie Kagiyat na mababaliwala man giraray ang ECQ na ini dahil dai natututukan ang mga dapat na tauanin atensyon arog kan mass testing asin mga lakdang para mabawasan ang epekto sa ekonomiya kan pandemya. Dagdag ni Kagiyat na importante manahalaton ang leadership dahil kung dai, maootros na ang mga bagay na dai na dapat mangyari. Sinabi na nangangaipo ang nasyon nin 130,000 na virus test kada aldaw alagad sa ngunyan, 30,000 sagkod 40,000 sana ang nagigibo ka nasyon.
Sinabi kan Department of Health na ang pagpapalawig sa enhanced community quarantine sa Metro Manila asin apat pang kataraning na probinsya nin duwa pang simana, iyon makakatabang tanganing mapugulan ang paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Verger na ang mga kaso sa Metro Manila asin Region 4A paragos na nagdalangkaw sa mas makaskas kaysa sa narestro kan Agosto 2020. Sa sinabi na pwedeng magbaba ang kaso kung papalawigon pa ang implementasyon kan ECQ nin maski duwa pang simana. Hinagad ni House Committee on Ways and Means Chairman Asin Albay Representative Joey Salceda sa gobyerno ang psychosocial health kan mga Filipino kasunod kan pagpapautob giraray nin Enhanced Community Quarantine o ECQ sa National Capital Region o NCR asin mga kataraning na lugar. Sigun kay Salceda, ang kawaaranin kasiguraduhan sa COVID-19 asin ang ipinapautob na mahigpit na quarantine restrictions may epekto sa mental health kan publiko. Dapat na i-convene kan gobyerno ang media, private sector asin mental health sector para maglatag din magkakanigo asin coordinated response para maitaw ang mental health needs sa kainitan kan pandemya. Tanganing tolos na matauanin atensyon ang mental health kan mga Pilipino, iyon pipahiro man ang gobyerno para sa pagkakaiguan in telemedicine facilities na masimbag man sa non-hospitalized COVID-19 cases asin non-COVID-19 cases. Paliwanag man kan kongresista na ang pagkakaiguan in remote facilities, importante tanganing maitagama sa mga severe o malala na COVID-19 cases ang capacity na natatada sa mga ospital. Base sa Philippine Statistics Authority o PSA, nag-itaas sa 25.7% ang suicide incidents kan 2020 kumpara sa mga nakaaging taon. Ang pagbaba kan kaso ng COVID-19 durante kan peryodo na ipinapasunod giraray ang enhanced community quarantine sa Metro Manila asin apat na kataraning na probinsya kini pigdalauman sa katapusan kan presenting simana. Sinabi ni Reverend Father Nicanor Austriaco, Octa Research Group Fellow, na nailing ninda ang 5 hasta 7 aldaw matapos puunan ang ECQ na mababa na ang kaso kan COVID-19. Sa sinabi na ang problema tasarado niya na Semana Santa ang mga laboratorio kung kaya din daisi ang tunay na numero sagkod na matapos ang Semana Santa. Kinarampag ni Gabriela Representative Arlene Borras si President Rodrigo Duterte para sertipikaran na Urgent Unpaid Pandemic Leave Bill. Sa taho kan ipinapautob na mahigpit na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Sigun kay Borras, apesar kan mahigpit na lockdown ngunyan, obligado pa man giraray na mag-report sa trabaho ang nagkapira mga obrero dahil sa no work, no pay schemes. Sa iraron kan House Bill 7909 na isinumitir kan Malacanang Block o Makabayan Block, obligado ang mga employers sa private sector na tauanin pandemic leave asin iba pang leave benefits ang mga empleyado mantang nasa iraron kan deklarasyon in global health crisis dahil sa COVID-19 pandemic. Nakapalaman sa bill, natauanin dagdag na 14 dias na paid leave ang mga COVID-19 exposed workers mantang matatawan man in maximum na 60 dias na paid leave na may 80% daily rate para sa mga obrero na nasa floating status o imboluntaryong nagpapondo o napapapondo sa pagtatrabaho dahil sa pandemya. Sakop kan bill na matauanin paid pandemic leave ang gabos na private sector employees anuman ang sa indang employment status. Miyaras tanto nagparamdum giraray ang Food and Drug Administration sa publiko kontra sa pag-inom o pagtumar nin sarong klase nin bulong na solusyon sa kuto as iniba pang helang sa kulit nin tawo. Inang pahayag ni FDA Director General Eric Domingo matapos maisiyan ang informasyon na nagkapara ng nag-inom ng bulong na ivermectin na pigsasabing bulong kontra sa COVID-19. Sa sinabi na sagkod ngunyan. Dahil pa man yung patunay na pwede ning gamiton na pangkontra sa virus. Inabisuan man niya ang publiko na day basta-basta magtumar nin bulong lalo na ta day pa man ini rehistrado bilang bulong sa tawo. Inako kan Philippine National Police o PNP na nadidipisilan sinda sa implementasyon kan 50% capacity sa mga bihikulo, partikular sa mga pampasaherong jeep. Base ini sa consolidated report, halit naman sa mga iba-ibang quarantine control points o QCP na piglatag kan PNP
para sa Enhanced Community Quarantine o ECQ sa NCR Plus bubble. Pero sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Ildebrandi Osana na sa kabilugan naging matrangkilo asin marhay ang primerong aldaw kan ECQ. Tulos na aprobaran kan ang paggamit nin veterinary product na ivermectin bilang bulong sa mga pasyente ng COVID-19 kung makumpleto na ang mga kinakaipon na rekisitos asin kaipuan ng mga dokumentos sa sendang aplikasyon sa Food and Drug Administration. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na kung magsumiter na nin aplikasyon, tatawanin danin prioridad asin tulos man ay papairarom sa proseso. Idinungan pa man niya na tulos man indang aaprobaran para magamit ang ivermectin basta makumpleto asin masimbagan ang gabos na kinakaipon na dokumento sa aplikasyon. Naaprobaran na sa Senate Committee on Youth ang propwestong pag-amyendara sa Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Sinabi ni Senator Sonny Angara, pamayo kan komite, kamautan kan propwestong lay na palawigon pa ang partisipasyon kan mga hobenes sa lokal na gobyerno. Sigun pa kay Angara, nabilog ang Senate Bill 214 matapos ang mahiwasan na konsultasyon sa mga SK Federations, Department of the Interior and Local Government o DILG, Department of Budget and Management o DBM, National Youth Commission asin sektor kan edukasyon. Kaibahan sa mga gustong maamyandaran sa lay, iyo ang pagtatao nin honoraria sa mga miyembro kan SK, siring man ang iba pang minakumpwesto kan lokal na konseho kan kabataan. Dagdag pa ni Angara na ang itinagamang pondo para sa SK base sa propwestong lay, pwede man na magamit sa student stipends, book and education allowances, sports and wellness projects, skills training, OJT assistance, cash for work, livelihood assistance, environment conservation, calamity preparedness asin capacity building. Bapang detalles kang Bareta. Kung si Senate Minority Leader Franklin Dralon ang naapoton, si Vice Presidente Lene Robredo ang pinakakwalifikado na maging masunod na presidente ka nasyon. Sa sinabi ng ngunyan daing question na si Robredo para sa inda, iyo ang masunod na presidente, dalante ini ang pamayo kan Partido Liberal. Idinungan pa man ni Dralon na bahal amang giraray si Robredo magdesisyon kung interesado ining magkandidato para presidente sa masunod na eleksyon. Sinabi niya na sindama suporta kay Robredo alagad si Robredo da ipamanin desisyon kung handa ining maglaban sa 2022 presidential election. Sa ibang nalado, ipinaliwanag ni Dralon na ang Partido Liberal da ipamanin desisyon kung masuporta kay Alkalde Isko Moreno kan Manila sa pagsasabi na dahil pamaninda natutukar ang siring na bagay. Nagkahoro na sina Defense Secretary Delfin Lorenzana asin Chinese Ambassador to the Philippines Liu Wanchao may kinaaraman sa mga nahiling na Chinese vessels sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Sigun kay Lorenzana, padagos na nanindogan si Yan Xiao na ang mga nahiling na barko sa Julian Felipe Reef nagsirong mansana dahil sa maraot na panahon. Alaga da iman ini nagpigtutubudan kan sekretary dahil an panahon ngunyan matrangkilo ang dagat asin da inin darakulang ukol. Pigaaditan man ni Lorenzana na pwedeng ipagpadagos kan mga ini ang pigigibong konstruksyon in airstrip sa Pag-asa Island dahil nakapagpadara na ang mga ininin mga materyales. Tinawanin doon ni Lorenzana na kundi talagang ibang rason ang China sa saindang pagdoong sa kadagatan na sakop ka nasyon, nga ta day panagahali ang mga ini apesar kan pangapodan kan Pilipinas asin pagsumiter kan diplomatic protest. Nagparumdum gararay ang COMELEC sa mga party list organization asin sa mga partido politikal sa itinalaan na plazo o deadline sa mga gustong magpartisipar sa 2022 election. Sagud na sana sa aga ang pagsumiter nin manifestation of intent to participate para sa party list group asin petitioner o petition for registration naman sa mga partido politikal. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na pwedeng isumiter ini sa paagi ng online filing
ang mga dokumentos kan mga party list group asin partido politikal. Nangapudan ang Department of National Defense o DND na tapos na ang nagkapirang taon na terorismo asin pagpaparibok. Ini kasabay kan 52nd founding anniversary kan New People's Army o NPA. Sigon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana na grabe na ang sobra sa 5 dekadang terorismo asin pagpaparibok. Magkakanigo sana na itao sa masunod na henerasyon ng mga Pilipino ang katrangkiluhan asin kauswagan. Pagdanyer sa propriedad, pagpapalakop nin kaotikan asin pagsulsol nin baylensiya ang sulamenteng ipagmamalaki kan mga rebeldeng komunista. Siniguro man kan sekretary na daipopondohon ang operasyon kontra sa NPA rebels. Apisar ka ini, maigot na aakoon kan gobyerno ang siisay man na rebeldeng masuko sa gobyerno. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan na Martes Santo. Sa pag-arakan mga pag-iriba, siriman si Big Boy di Tanay sa Lado Technical. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinong pag-antabay. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama,